uus keskuse hoone, mille nurgakivi me täna paneme, ei anna võimalust mitte üksnes koguda ja alles hoida Arvo Pärdi loominguga seotud materjale, mis on loomulikult meie kõige tähtsam ülesanne, vaid see loob eeldusi ka luua midagi uut. Ja täna me olemegi tegelikult selle meie tulevase keskuse kammersaali või auditooriumi esimesel avalikul sündmusel. Kraanaga tuli meile siis alla meie nurgakivi. Ja miks ta on selline ja mitte tavaline silindrine, on see, et ta on tegelikult ühe tavalise arhiivi karbi kujuline. Ja me tahame tänasel päeval panna siia mitmeid meile olulisi asju ja esemeid. Ja siia soovivad panna neid esemeid ka mitmed osapooled ilma kelleta me täna siin ei seisaks. Saate lugeda? Siin on üks tuhandete aastate vanune tarkus. Ehk maakeeli vanasõna. Tuhandete aastate pühakirja tarkus. Kui issand ei ehita koda, siis tühja vaeva näevad ehitajad temaga. Psalm 127. Ja päästa meie